Hello. Hello, hello. Iteqqaannisorujoq. Qangami vloggerama. Qangali vloggerpunga, qangali, qangali. Ippassaq saqqummiussara vloggiviunngilaq, uannut eqqaamasassiaannaapput. Taava Siiva. Qangali vloggerpugut. Qangali vloggerpugut. Ullumikkut pingasunnguarneq. Ima. Pistiileeqqammersugut una. Qanormaa. Esmeraldamut taava Siiva aaniarpai eqianinngikkunik. Ei, akilerpunga. Akilissavakka. Oqartunga akilerpunga. Qanoq Makalerpunga. Makalersoq. Akilissavakka. Koorteri tiguinnassavakka. Qangami takugiss. Eqeersaatiga. PlayStation 4-rserusoqqiaasunga. Spillillattaarujuuvoq. Jamen. Jamen-nerusunnaq. Qinngarnaqutaa ullukkut spillerluni. Una seqinninngittarsuaq uffa. Siiva. Makalerpit? Yeah, yeah. Spillilaariarlunga. Toqutaakujullunga. Toqutsinerpaallungalu 31 stykker. Uhu, uhu, uhu. Yes. Skrogborg pikkut. Skrogborg pikkut. Bottle. Skrogborg. What are you eating? Burger. Yeah, that looks good. Oh. Uanga, oh my God. Oh my God. Kusanaruloorpaat se. Aappaatigut uku taarserneqarsinnaassagaluarput pomfritsinik, pomfritsigullu. Pomfritsiutitit mamarpasik. Mama. Periscope-ilaalersunga ippassaani 1 million angugakkit. Uummataasa 1 million. Taava Periscope-erniaraanni. Maimaasingaanni. Taava. Aallarteriarami. Oh, hello. Hello, hello. How are you? Hello. Hi. Hello. Hi. Hello, Sally. Hi. Hello, Joanna. See, I'm making everybody speaking in Greenlandic. Just kidding. Taava Periscope-eraangama inuppassuit assigiinngitsut oqaluttarpakka. I'm fine, thank you. The weather today is windy. Fuck, nej. Hello, Turkey. I'm good, thank you. Hello, Florida. Hello. Hi, vlog. So, I'm going, vloggimiittulli, Periscope-imiittut oqaluutilaariarlugu uteqqissuunga. Hair looking fabulous? No. Uteqqippunga. Inuit apeqqutigileriammassuk. Yeah, I can't wait for the makeup scope. When are we going to do that? Later tonight. Later tonight. The makeup artist is a little bit tired right now. He says the makeup artist is a little bit tired. Where is the most interesting place on Greenland? Maybe Ilulissat, Jakobshavn. Your house, it's not a house, it's a building. What do you blog about? I usually vlog my life. People were missing me, so I missing them as well. So I thought today is the perfect day. Hey. Oh my God. Ocean. Qangali, qangali taannarpunga. Turbine. Pinnersartileqaanga. Periscope-imi 1 million angunikuugatsigit. Taava neriarsarnikuugatsigit Periscope-imi isersimasartut Siiva pinnersassagaanni taava massakkut. Piareersarpugut pinnersartarfikkulunni. Pinnersartinnissannut pissanganaq. Nujakka illaalaariarlugit qilissuakka. Taava Periscope-erluta aallartissuunga kattorna. Pissanganaq. Aninianngikkaluarama. Anisariaqalerlunga. Taava qanormaa ullumikkut friillattuarta una sapaatip akunneri taava nalunnginnakku eqiasussinnaanngivillunga, sapaatip akunneritta tulliata tungaanut pingasunngortup tungaanut. Atorluaraluarakku kisianni postbox alakkalaalerpara imaqarnersoq pissiliinikuugama pissanganikuujuppara apuussimassanersoq. Taarsisalereeqqa. Taa. Assut refleksinnguasi eqqaamallugit saneqquttoqaleraangat takunngitsoorutsigu taava qanoq iliussagatta aportuussuatsigit. Imaluunniit reflekseqarusunngikkussiuk qalipaatigissamut kavaajalerluni. Qernertuugaangat inuit ersinneq ajorsoorlu. Ikkua erseqqituppulluunniit kamera. Taava aputeqartalerpat ersarinninngoqqissapput erininaannarpoq. Eqqaamallugu taamarimuna erligigamisi. Ilumoortumik. Uanga nassiussuisaartarpara refleksinik ilaquttannut, nalunngisannut, meeqqanut. Iseraangat reflekseqanngitsukkullu ikkussissuugut. Kiangajak. Kiangajak. Hallo, reflekseqanngit. Hallo, reflekseqanngit. Ulloq qiasorujoortoq. Nuann', iluarusorilik. Aamma tunora annernarseqqagami issiasarnermi. Taakkunngilliaasiit. Stetoskopissaat tikissimasoq. Akiligassat apuussimapput. Tolong. Nan. Postcard, postcard. Postcard, postcard. Arra, adressa nuisi. Aamma tigassinilernaarpaasi. Tusaagaangakku uanga uannalertara. Naateqanerooq. Nipeqanngillat. Tusaaniarpinga? Are you a vampire? Nipeqanngilaq. Nipiik. Illit tassa naatiorsililiuleqaanga allanik reoorteqannginnami una pisiariga neriullunga mamassasoq. Reevissuara taava nammineq. Irisinngooq mamartunik sanasarmata misilinniaannarlugu imaattarpara. Nammineq reeverakku aas annertunaarpara. Sinneqarujussuarpara taava massakkut Arnima kissatsillugu aatsiinnassuakka. Tipigingaaramillu aas immussuarmi aatsaat taama tipigitsigisumik. Naammassipput. Emily isiginnaarujoortaa. Usseqqaaqqaarqa. Qanoq issappamita? Oh my God. Aatsaat taama mamartigisumik ussiuk. Asala. Ussertariaqarpatit. Taannaqa mamarnerattarpat. Unnuk naggaserluaannarparput. Sulerigaarnatalu. Joo. Kisianni tassa Fredfinn taamani sulerigaarneq ajorpugut. Kammalaatigut maanngartussaagaluarami soorunami qasusaratta tamatta takkutinngillat. Uanga aamma anerusunnikuunnginnama ornissinnaagaluarpagut ila. Nå, kisianni aqagu vloggerniarsareqqissuunga, ilinniaqqittariaqarpara, assut ilinniagassarujussuanngoqqissimavoq. Aqagu takujumaarpugut, ajunngitsunnguugisi, sissuerlusi. Bye bye. Godnat.